Saina Lorin Hope Matito, Danilo Makapinlak, Yulino Sana King Ligaya Panuaring Kaladwada ri Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel Enfe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arcewo, Christopher Carewan, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Emiliano Macapagal, Emiliardo Yalung, Rustica Nicdao, Leonora Naring Floring Pangilinan, Leon Drio, Carlos Drio, Benaventura Tala, Isidra Tala, Ben Tala, Susana Carewon, Leonila de la Cruz, Jesus Corazon Palyasigi, Chofilo Pasencia Palyasigi, Marciana Francisco Sadsad, Dimpna Leonardo Bernardo Macapagal, Pedro Liangco, Bernabe Yumol, Lucita Yumol, Seferino N. Euprosina Yumol, Nicasio N. Alejandra Duya, Lilia Alimuring, Adelina Reyes, Carmelita Dungka, Teresita Mercado, Kambering Sablang Maldang Kaladwaking Purgatorio, Talakad Tamo po.
Kinglagyan ng ipa, kuning anak ang kuning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, panatili kay kayo ba. At kekan timurin. Iyaga tala kay katamang panalangin kaniting isa. Dahil mesa lang tanging bagyo, dahil at tinalubog, datang mga stranded, karang niya luwang lugar, lalo na rin educators, Migatenting Convention, Payuli na Bisaya sa Mindanao, at may stranded na Manila. Sisintala rin kayo katamang kasalanan, baka maging karapat-dapat maging susi, karing banal at misteryo. Iyagkas na ang liyak na nagnan, ikapanisyan. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu. At kay kayo kapatad, imi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, King Marok. At King pamagtamad kong gawa, King maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinitay, panigapo ko kang na Mariang kapilan man birhen. Karing sablang angel, ampon banal. At kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at King pangapatawad dari kasalanan tamo. Idala na katama na sana King Diye, alangga. Amen. Pagkaluluan mo kami, Ginoo, pagkaluluan mo kami, Kristo, pagkalulu, Kristo, pagkalulu, Ginoo, Ginoo, pagkaluluan mo kami. Ginong Diyos, ang malugod King Diye, malati kami mo, arapan mo, udi nga tengkeng kamalayan, apalpikasala kami. Panwanan da ka para king tula at kapatawaran,
Akapos kan mong iyatad na kingkekang balayan, ning anak mong Yesus. Ipahintulot mong maging tunay ang malapit kay kami, banang abayo ing biyemit pamisip, ipayabot na sana kay kami ing ara kay miki kekeng kapatad, ing kekang pakalulu at mamatawad alugod. Itiyadwan mi king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kabiasnan. King panimanman mo o uling king timbangan at kapatak-aambon amananabo king gabon ning abak. Makanyan man, pagkaluban mong pakalulo ring sabla, uling arapat mo ing sabla, at palabasan mo ring pamikasadara ding tao balang sumisi. Pablasang kaluguran mo ing sablang bage, at alakang pikakasaman king insano pa manggewa mo, uling nung kasaman me ing insano pa man, emono sana gewa. At makananuyang maglambat ing meto nga bage, nung eme inawos manatili, patawaran mo ing sabla, uling iti kekangan o ginong malugod king biye, at maki espiritong alang kamatayan, espiritong atyuke kamingan. Ditak-ditak ulinita, tutulid mo ring magkamali, awsan mo lapansin, at paganakamo karela, nung makananulang mi kasala, ban kanita, dumayula king dewakan, at magtiwala lakeka o Ginoo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian ke kapilanman ing lagyo mo o kanakong Diyos at Ari. Puriyan ke kapilan maning lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Ibulalag mo ing kekang kamalan o kanakong Diyos at Ari. Alang angga ing pami pasalamat ko keka. King balang aldo, pasalamatan da ka, at puriyan king kapilan paman. Puriyan ke kapilan maning lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya king pamimua, at kukupas ing lugod na. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing keyang lunos at yu king sablang dapat na. Puriyan ke kapilan maning lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Ding sablang lelangan mo, puriyan da ka o Ginoo, at ding memalan mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Puriyan ke kapilan maning lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Tapatya ing Ginoo karing sabla ng pangako, at pawangang mayap ing dapat na. Sa saupa nala ring maliligalig, at tatalakad nala retang atyu king kabiguan. Puriyan ke kapilan man ing lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Tesalonika. Paratira kayong ipanalangin, King Diyos, ban maging karapat dapat kayo, king kekong pangayawos. Manano na sanang ipagkalub na ke kayo, king kapamilataning kayang upaya, ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganaping dapat abubungan na ning kekong kasalpantayanan.
Kinganti kaniting paralan, ari na niyang dangalan, ing lagyunin kay katamong Ginong Jesus. At ikayo naman, di na kayong dangalan, agpangking grasya ning kay katamong Diyos at ning Ginong Yesu Kristo. Ngayon itungkol naman king panyatang ning ginutamong Yesu Kristo, ating pamali po na kay katamong arapana. Ipaksabi kong mayap kay kayo, kapatad, king ako sagad mabibigla o pailingas-ngas ay isip, king may balitang dinatang ningal doon ng Ginoo. Kayo sukat malwala, bistaman sasabihan do, kingiti ula o kapabaluan, o kaya sulat ay ba't kaya kami. Nga mano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingino manatili yake kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, tinaglos at linabas si Jesus king Jericho, karin ating metong amabandi, apamuntok da, ring talapanyingil buwis, ing lagyo na Sakeo. Pilit ng buring akit nung nino i Jesus, uling pandakya i Sakeo, ene agyong batyawan ulin ning keraklandaring tao. Inyamig pauna yang milay at minukyat siya king metong aduto nga si Komoro, baneng akit dumalan Yesus karin. Pangaras ng Yesus king lugalay ito, tinalangayo at sinabi na kayo, Sakeo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kong salangingeni king balemo. May malagway ang kinuldas at matula ng tinggap Yesus. May bulong-bulungan la ring sablang menakit king may palyari ngara. Makipagbisita ya king metong apalpikasala. Tinalakadiyay Sakeo at sinabi na king Ginoo, ingkapit na ning pibandyan ko Ginoo, pamiye ko karing pakakalulu, at nung sakaling atin kong pirait ninuman, isubli kong makatapat aulit kaya. Nga nang Yesus kaya, ing kaligtasan dinatang ngenik king pibale-bale iti, ing taong ini, lahi niya namang Abraham. Uling inganak ning tao, dinatang yaban panintunano at iligtas ding may bating. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Inganak ning tao, dinatang yaban panintunano at iligtas ding may bating. Ausane ning ginutamo Yesu Kristo yung sarili na anak ning tao.
mi katawan niyang tao, anak nening Diyos. At oy ting misyon na, panintunan ding may bating iligtas. King simpleng pangasabi, ing misyon na, ibalik na katamo king Diyos. At pepakit na iting konkreto, nung makananong nakatamong babalik king Diyos. At keng gagawa na ng ginutamong Kristo, akilala me ing paralan ni ngapong Gino at ing paralan ni ginutamong Kristo. At nung saglawayan me ing ginutamong Kristo, mi kakalarawan tamo nung nino ing apong Gino. King miyayaliwang ukdo ning kasaysayan, ing Santa Iglesia, tigugunama na, nino yung apong Gino. Nano yung itsura yung apong Gino. At makanyandeng lerawan kareng miyayaliwang paintings, kareng miyayaliwang sculptures, kareng miyayaliwang larawan, magamit lang art materials, pero gagamit lang naman lengguwahe nung makanano yung ilarawan yung apong Gino. Beto nga resulta, nung nanoy yung pamaglarawan na ng Santa Iglesia king apong Gino, ikakatamong sasalpan tayo. Akit me ka rin, akilala me ing apong Gino, miglalang king banwat yato. Yeso Kristo, ipako king krus mete at mikot-kot ban iligtas na katam ing banalay espiritu. Metong iyang pamigunam, pamangilala king apong Gino. Kening binasa tamong ebanghelyo, king pamanyulat ng San Lucas, lerawan niya naman ing ginutamong Kristo nung makanano ng pepakit, pepakilala ng ginutamong Kristo ing apong Gino. Lawen tayo po na King Jericho, King Ebanghelyo ng San Lucas, yung ginutang Kristo palagi yung lilibot. At kaya pa maglibot na tuturoy at dakalareng tutuking tao kaya. Po. At kabalitan niya. Ating tutuking kaya talagang seryoso, ating maniwala kapit namo, ating magsisti kaya, ating naman panamdamda, ing taong ini enako tanggian, enako itabi, nung netanggapan ako. Makanya ning panamdaman ng Sakeo. Isakeo, nga napin ng Ebanghelyo, pamuntok de ring talapan yung ilbis. So yung leader da ring mangurakot, pandakyamo. Pero, ing reputasyon no, marok, kakategorya de ring makamate tao, deng mapanako, kategorya de ring prostitute. Makanitaya. At oyni pa ing reputasyon na, talapanyingil yang buwis. Entonces, empleyado de reng Romano. Deng Romano, ilang manungkulan king bansang Israel, anyang panaunan ng ginutamong Yeso Kristo. So, kareng kayang kabalen, traidorya, Isakeo. Maturaya reputasyon. Pero, burineng akit, Jesus. Kanya may bulay, mintay king matas tanaman, ban batyon ng lalabas, ang ginutamong Yesu Kristo. O iting kabilyan ng Sakeo. Siguro mas mayap tambagya kayo, mas di takta kasalanan kayo. Pero kalupa tayong malati, ala nga pagmaragul.
Anyang lumabas siya yung ginutamang Yesu Kristo, kini tayo lawen. Ingawsan kong palaging the way of the Lord. Ing paralan ning apong Ginoo. Ing paralan ning ginutamang Yesu Kristo. Ikit ni Sakeo. Uli pa naman makayukuyat siya king tanaman. Nanong sinabi ng ginutamang Yesu Kristo, balo na lagyo. Siguro uling kilala yung talapan yung ilbis. Sakeo, kuldas ka. Lagwa mo. Bisa akong muntaking bale mo. Karin kumakipangan. Nanong reaction na rin aliwa? Makiabe ka rin makasalanan. Bala mo, pwede ito. Pero pwede. Ing Diyos, abayan na la deng makasalanan. Abayan na la deng magkamali. Lawan tayong paralanan ni nga pong Ginoo. Tinunggen na lang ginutang niya sa Kristo deng kasalanan ng Sakeo. Alina lang. Kaya nga manong Ingles, he overlooked din kayang kasalanan. Enopensinan. Kagad-agad, kuldas ka. Manta ko king bale mo. Metong hiyang action, ang giyang makanyang kareputasyon, no problem ka na ako. Ang nga ning Ebanghelyo, anak niya namang Abraham. So, deng anak na ning Abraham, ing mabilog, ayato. Kaya biyata mo ka rin anak ng Abraham. Kailangan na mo naman pakyabayan ni ginutamong Yesu Kristo. Napinsinan ni kasalanan, tinggap ni Sakeo, nanong resulta? Pakiramdaman niya, tinala ka di Sakeo at sinabi na king Ginoo, ing kapit na ning pibandyan ko Ginoo, pamye ko ka ring pakakalulo. At nung sakaling atin kong pirayat ninuman, isubli kong makatapat, aulit kaya. Makatapat. O tena mo makatadwa. O tena mo itang kingwana, yang isubli na. Pero makatapat. Makanya niya katindi, ing tula ng Sakeo. King pamananggap na ning Ginoong Yesus kayo, resulta, megbayo yun. Meglarin niyang kasalanan. O ito yung resulta. Makanya niya po ing apong Ginoo. Aliwa, ing yuna, no? Ing aminan mo pa yung kasalanan mo. And then, patawaran ka. Ali, paralan yung tao ito. Paralan tayo ito. Mamayad ka pangutang, bayo ka ta, friends pa si bayo. Manyawad ka pa mong tawad, sumisid ka pa mo. And then, kalingwan ko inggewa mo. Kingapong Ginoo, kelingwan, inggewa ng Sakeo. Tinggap ni anting anak ng Abraham ang makasalanan, ing resulto, sinisiya. In short, ing paralanan ni nga pong Ginoo, mercy, ing resulto, repentance. Ing paralanan ning tao, repentance pa mo, and then mercy. Aliwata mo paralan kay nga pong Ginoo. Panalangin tao po kaniting misa. O hindi ing larawan na ni nga pong Ginoo. Mabayat ta kasalanan, malati ka kasalanan, tatanggapan na katam. Makasadyang mga lingwan. Uling, nung makanano yung ikit na kang Sakeo, pandakyo, pero pwede yang dagol. Malatiyo, pero pwede yang mitas. Makasalanan niyo, pero pwede yang magbayo at salese. O yaning matana,
ni nga pong Ginoo. Ipanalangin tamong ini ing akilala tamong Dios. Ya mismo ing magumpiso, bata mong magbayo. Sakeyo, kuldas ka malagwa mo. O ite ing initiative na ni nga pong Ginoo para magbayo tamo. Aw sana katamongan, kuldas, makyabe, yake katamo. Ipanalangin tamong welcome tayo. Nga pong Ginoo, king pamibiye-biye tamo, kareng relasyon tamo, at king pamilya tamo. Ini ing mapamakalulong Diyos. Pepakit na kang sakeyo. Siguro yung pipagkwentuan da kabang mamangala, kwentong lalaki. Baka mas detalye ing pamagkwento ng sakeyo karingegan ng kabola nga nagewa na. Pero, Jesus, may kiramdam yun. Tinggap na eh. Palagi ko, kay bad nang may kipangan ng ginukang sakeyo, isakeyo e nanelikwan ing Ginoo. Palagi ko likwan na ing kayang kapanintunan. Uling aranasan na ing kaligtasan. Ing kaligtasan di natanggeni king pibale-bale iti. Ing tawagin ni lahi niya namang Abraham. Talakad daw po at ipasyag tayo kay katamong kasalpantayanan. Itamongan, sasalpantaya ko, king Diyos, ipang mayupaya. Linalang king banwa ang puanyato, at kang Jesucristo ang anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mi bait kang nuwa na Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklukwa na ning Diyosik panglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabye ang puan me nga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alananga. Amen. Manalangin tamong mitmong tiwala, king Diyos sa maganaka, at mitmong simpatsya at nga tamong sumabi, pagkaluban mo keng metong abayong puso o Ginoo. Ulitan tayo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo mapamakaluluya ka ring sabla, banking panlakad na kining kaya katangdalan, akatabno na katamo, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo mayupayaya, baning grasya na tagkila na katamo at pakayapan, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo sa sarano ring matana, karing kaya katang kasalanan, banay na katalabasan, ayan nakatamo sa baywan, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo kaluguran ng balang mabiyelelangan, ban iyangat nakatamo, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo kaluguran ng biye, ban pagkalub na kaya katamo, ing biya na ning Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoo, iyangat no ring sablang mebigo, bani biya na kaya katamo, ing tetagan sumaup, karelang miwas king kayalan katuliran, at kapag samantalan, ipanalangin taking Ginoo. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Ing Ginoong kay katamong Diyos, mitmo kang kayapan kay kamingan, at tapat king kay kang balayan. Iangat mo kami, saupan mo kami king pamangailangan mi, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatid, banin kaya kayo tunakong daon at tanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang Tanggapanen sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King kasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos ning pakalulu, adaon miya sana ing met modalis sa sakripisyo para king kapatawaran daring kay kaming kasalanan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At kekan timurin. yat nayo rin pusoyo, Makayat nano king Gino. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at luman ka rin o ipa, Diyos king alangang at lubos mayupaya, inyang mi kasalala rin kay kang anak, at mi parayu king siping mo, binalik mong pasibayo keko, kapamilatan ning daya ning anak mong mapaminto, at ning upaya ning banal mong Espiritu. Tinikon mo rin kay kang anak, king kay kang Santa Iglesia, ban maging metong lait pa, antimonong makananong kayong metong ika, king bugtong mong anak at ing Espiritu Santo. Inawos mo ang maging balayan mo, ban purian ing kay kang kabiasnan, ing sablang dapat mo. Kagawan mo ang katawan ng Kristo at karinan ng Espiritu Santo. Uli nito, kambering sablang puro ring ang karinban, daralit mi ing kay kang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babya kapurian keko at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o ipa, ikayong panibataning sablang kabanalan, uli nito pagparalam tumi, papanalang mo sa ating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari ng katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayang idawon po sa lugting pamaylasat kamatayan, kinwaning kinapi at kapasalamat sa keto, piraso at binyene ka rin kayong disipulo sa ngano, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiye yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinawani yung kalis, pasibay yung salamat keko, at binyeni yung kalis ka rin kayong disipulo sa ngano, tanggapan niiti, ikongan at minumpo kaniti, iti yung kalis ng kanapong daya, yung daya ng bayo at alalanggang tipan, amibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, bangketa ni patawaran na rin kasalanan. Dakta nyo iti, ilang kapigagan na kanapong. Ipasig tayong misteryo ng kasalpangkayanan.
bening anak mo, darawang miya keka iting kinapin ng biye, ating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keto, ing pepalyarian mo kaming makampang talakad arapan mo, bansambuyo keto. Mapagkumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yating lugod, kambe ng Francisco, ake kaming papo, at iti Florentino, ake kaming obispo, at ing sablang pari at diakono. Pakaluluan mo ke, ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling niye, at ding sablang mayano na biye, tanggapan mo sana yung maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kaya gawan mo kaya karapat dapat magkamit king diye alanganggo, ban kaya ba ng Maria ng Birgen ng Diyos, kaya ba ng San Jose kayang esposo, kaya ba rin apostol at ning sablang santo, at tilupat king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapaminatan ng Yesu Kristo kaya kang anak. King kapaminatan ng Kristo kang benat kaya, ipang mayupayang tutu, kagong ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, maanggaman ingalanang God. Ngayon manalangin tamo mipnong kapanaligan at tugod king ipa, karingaman ng tiro na kaya tamo ng Ginoo. Banting kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kay kaming kalapangabos. Huling kekay kayarian ating kayupayan ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay pang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalik dan di kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kay Iglesia, at pamayapan mo yung pon bilugan at pangking kaburian. Ika mabibiyat magari, manggamang tingalangang Amen. ing kapayapan ng ginumantabe sa kapilan man kay kayo. At kekan timurin. Ipakita mo ngayon yung kakamit ng tamang king kapayapan.
Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yatu, mapalad na rin mayayaos para makisulo king akuna na ning Ginoo. Ginuyak matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang. Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguranda ka may gitking sablang bage, at pag nasan kuing tanggapan da ka, dapat pauli na ning penandit era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari, at tsuka ka rin at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, e mo pain tulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
Talakad tamo. Manalangin tamo. Ginupag kaluban mo keng bayong kapanayan kaniting Eukaristiya. Manatili sana ing magligtas mong obra busalmi, kapaminataning upayaning kekang lugod, at tiyatad na kay kami ing tulang penghapo mo. Itiyaduan mi king kapaminatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Luklukay po sa guli. Impong kadwang beses kapanyausan ka rin Mayor din Deacons, Diakono, ining kadwa, October 30. Ining ka rin lang ordinasyon kaya December 1, last 9 king Motherhood Council Seminary Chapel. So, ing mumuna po Seminarian Christian Rey de Dios, ing kadwa, Seminarian Omar Niño Vitog Defensor, ating katlo, Seminarian Arjon Magat de la Cruz. Nung sakali po natin kayong balong sumbagaw, king sabing ordinasyon ni kakatamo kapatid, agwan ko pong ipayabot yung agad king kakatamo pura paroko o kaya king rector, panapo, king obispo, king number ay po. Kita po yung maulag ang kapanyaw sa niya po nung ating sumbagal. Kung walang sumbagal, quiet na kayo rin. Okay. November paganak ha? November 1 and 2, 6:30 ning ABA. Hindi ka tamang bisa. At November 3, 4, and 5, panapon niya alas 6 yung misa. Kaya tapong kilog na rin 5 misa nga ready. Daralan nyo rin kayong listahan ng miyang obye. May kabit tala kayong miyang malulanan. At kay ba't man hindi tamong kandila. At kay ba't ating letanya, papang panalangin para karingihang obye. Ritualya po ito, manibat November 1 hanggang 5. Maski na balang misa, pareho lang lagyo. Kaya kayong tangadi. Talang problema po na po. Kintutunay ito, yabi yung mani. Kitang miyang obye. Kaya yabi rin mabiyan pa rin. Ganito, panalangin tala rin. Pasting tang listahan, kabit tala ka rin pasu, kalupan na nitang last year, tamna ng tayang, gamit din ng tayang tanaman nitang pasu. Po, kabit tala ka rin kinatamong gasa. Okay? Ala pong envelope na Pag nakamo naman kay November 21, dahil ganaganang Marian Celebrities Memorial and Feast pag masusyantala ketiking style. O dingi ay patrong tao. So November 1, Monday ako ito. Matyo kayo, ala kayo, magmisa ko. Pero mas pasanting, nakakita ko na buo ako pasanting, lalo na patse na pag-face mask kayo. Sige po, si Claude kayo po para kayo panalangin internet ng Lopez. Itama man, o kapilan man, piyan na kalinis-sinisan, induling pakalulu, kapal ng basket, santungan ng kasalanan, talagang ka rin delikado, balog mo yung kanakang kailangan, yung kanakang kahigaligan at kasakitan, lawan mo pong gitlong pakalulu. Iyang kaya pakit ka king roto ka rin Lopez, kaya tulad ng gewang suging santuario, iba't ka rin payabot mo dating kay kang isawapan, at takam na lang nasa itakinayat ka rin ang panandaman, kalagwat ka ka. Inya lalapit mong kapanaligan, ban at duwaning pamamigatan mo hindu, o yung kalugod-lugod, panikwan mo sanang ipagpagukpo kay adwanan, anting kapasalamatan ka rin sawat mo, panikwan kung makitulad kingkay kang kabanalan, balmi sa ngayon daw makapakirake po kingkay kang ligaya. Ipami at yung kabanwa may samba niya yung lagyo mo datang kaya kami kayarian mo, may paminto ni glub mo kaya suli pante banwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyam kaya kami king aldongeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul king tuksuno na ikabos king sablang marok.
Amen. Bako Mariamit mo kaking grasa ng Ginong Diyos at Chukeka, nuwan ka karing sablang babay at niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ting kamatayan mi. Amen. Ligaya kinipat king anak at king banal na Espiritu, Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Immaculate Mary, your graces we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave ingin manatili kay kayo, At kekaan timurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa may upayang tutoy ng Iba, Tinanak, at ng Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ni, kumepoking kapayapaan. Salamat, King Diyos.